Mugabo iyi urabona ko yari ifite zitatu. Rero iyi zigomba zihurire kuri ino pylône iyi ibona Zose imwe. Zose kuri iyi imwe. Urumva hajya mu Kamenge, murabona hajya bita kuri Regideso, hajya no hari dispatching y'umuyaga nkuba wo mu gihugu cose, hajya kuri Ntozeye. Rero aha mubona izi nzira mubona bariko baragira, bagomba umuriro bawurungike hajya. Mugabo hariho n'indi dispatching bariko barubaka, iyo niyo izoba ari niniya cane, izohuza izotora imiriro myinshi cyane. Ubu rero kugira abanyagihugu ntibabure umuyaga nkuba, iyi ligne bariko barakreya ngaha igomba ihuze umuyaga nkuba uva i Kamanyola. Si umuvyeyi ari kugise arihangana. Igise rero turiko inda igeze ku mezi 8 n'iminsi. Impamvu rero Bigeze kuri byacitse, 99. bariko bahuza imiriro y'ama barrages atatu. Kandi urumva ntibobikora vraiment harimwo amatara. Ntibobikora harimwo amatara. Bahire hejuru. Bovyugururira icyarimwe 220 volt. Umva, n'ama barrages atatu. Uravyumva, aya ma barrages atatu aza gukwiza 220,000 volt, ni 220,000, kuva ni 220 kilo, yari 110. Ni ukuvuga ngo yiduvye yagize. Iyumvire rero ivyo bintu babicometse, ntihamwe umva ngo inzu zahiye, ngo Regideso ngo yaturi ngo yadurungitse umuriro mwinshi. Rero mwihangane gato, sivyo? Mwihangane, mwihangane. Biri ku mashiga. Mwihangane, biri ku mashiga. Ba Bobe Rugurika ndabakunda, ba Pacifique Ninahazwe ndabakunda, badufashe gupartage ino video, Ego vraiment, bamenyeshe basi imiryango bavyerekane yabo ko iri mu Burundi yuko Bahumure, babahumure. bahumure, bamenye yuko Regideso ikora mw'ijoro, ijoro n'umurango, yuko vuba amatara. Irya sango nyene batanze yuko bari ku kivi. Yeah, bakunzi ba Simbizwa Sema Vumba na Mignonne, mignonne du monde, mignonne du ciel. So umvira ndababwiye rero, inyuma y'ama bla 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 ndo sitaye kusikia. Mucumva. Mucumva. Inyuma y'igise. Inyuma y'igise. Wala. Jende Simbizwa Sema Vumba, ahandi rero bahita ndahantu bita ni mu Rubirizi, oya? Aha turi mu Rubirizi. Twashitse mu Rubirizi. Nta ma groupe wumva. Kumbe ni Bujumbura. Bujumbura. Turi mu Bujumbura Rubirizi. yaraguse. Bosi, ni sawa, woza gatoto nkakubaza akantu kamwe. Tukuulize ba. Cyane igihe hari ngere jewe rero narababwiye yuko jewe nta bintu birebire. Ni sawa, bosi? Salama. Bakuta gute? Cedric. Uba he? Ah, Mucarama. Aha ni muri quartier Somali? Mucarama. Ari mu Carama. Eh. Okay, nta birebire ndi buvuge, noye nuvyivugira ko uba ngaha nyene. Eh. Abatibe bakora hari inyuma bari mu biki? Bariko bakora umuyaga nkuba. Batanguye ryari? Bamaze indwi. Bararuhuka? Ijoro ryose. Rero bene wacu, jewe narababwiye yuko ibintu nzoza ndabereka na ABC. Iyo habaye ikintu na jewe ndishikira kuri télé. Jewe nta majambo miliyoni numvise bakora sangapi? Iminsi, mwanya wose, 24 heures sur 24. Okay. 24 heures sur 24. Baba bariko barakora iki? Bariko bararepara ama pylônes yo guparika kw'intsinga. Ama pylônes y'intsinga. Kugira umuyaga nkuba ugende neza. Reka wenda basigurire rero ingene ibintu bimeze rero, bana ba mama. Aha turi ni ahantu Regideso, reka ndabereke. Murabona hariya hejuru urabona hariya ko hariyo abantu. Hariya hejuru, kwanza ubereke kwanza ruriya. Murabona yuko hariya abantu, hariya aba ni Abahindi. Minya. We. Meze neza. Genda gukoresha ikiganiro. Okay, ni cyahe cyizere ufise? Icizere mfise? Ndazi ko mwijaba amaze iminota amatara mufise. Ego vraiment, kandi je sana je nta mihari kubera ko ndaje ngaho kugira ngo ndabereke impamvu twayabuze. So impamvu urabona. Oya, reka maze ndakubwira ikintu, reka tubanze dukompare, kubera ko abantu iyo bariko baravuga ibintu hari igihe badashiramo comparaison. Urafise umugore? Imbere y'iminsi 10 kugira ngo avyare, Mu yari ameze reka, gute? reka. Yari ameze gute? Amaguru yari yavyimbye. Yari yavyimbye. Yashe mamba. Muri rusange yari ameze gute? Yari mu bambe. Amaze kuvyara? Byari biryoshe. Ibebi. Ibebi, so kandabereke. Urabona Uvuze ko yari bébé amaze kuvyara. Byari biryoshye cyane, twaranezerewe, amajambo yaravuzwe, turaryoherwa. Rero ngaha rero umwana ari. Ku gise. Voilà, ahubwo umuvyeyi. Umuvyeyi ari ku gise. Bagomba kuduha umwana. Bose ni sawa bo. Yeah. Kwanza reka mpande kubaze, Simbi, dukora akantu gatoya. Uriko uraraba iminsi tumazemwo, iminsi wowe ubona bimeze gute aho uherereye, aho abantu bose, igihugu cose, ubona ko iminsi situation ya gute? Je novuga yuko mwihangane, ngomba ngende hariya bwira tuyage, bariko barabona biriko birabera inyuma. Ah, urumva wemenye kuntoka, urumva sa aha. Turahwera. Hey, tunapitia hivi. Oya, ntubashire. Abo ntibajamwo. So je narababwiye yuko nzobatembereza. Ino ni sawa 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 sawa. Ah, igishapo safi, shirirako ku mutwe, qui risque rien n'a rien. So ah. Fata uko umenya. Qui risque rien Na rien. Fata uko rero, mfatira uko, mfatira uko, mfatira uko. Ijisho rirahumye, sigana nk'ajisho kamwe. Hariho abantu bavuga ati nta buzima na bumwe butagira risque. Tout est risqué. Oya, gishosha kintu gishira inyuma. Nta buzima na bumwe butagira Risque, no kudafata risque gana nyene ni risque. No kutitaho ineza y'abenegihugu Nawe nyene ni risque. Uhari nayo ni Ni risque. Risque. Bo micro yanjye ndazi ngaho irinjira. Tuko papa. Sawa rero. Yeah. Rero impamvu rero navuze ati nje ngaha hari inyuma yanjye mubona, bajya n'abantu bari busy no gufatanya insinga. Ah, urabona iyi hera ikintu cya mbere ukwiye kumenya, urabona izi nsinga zibona ngaha, izi ngaha, aya n'amatsinga ya haute tension, urabibona izi nsinga? Izi nsinga nibaza nizo kuri Bagaza. Uyu n'umuriro uva mu Gwegura umengo. Sibyo? Izi nsinga, iyi ligne ubona ufite, ni juste kugira abantu batahure impamvu Bujumbura uno munota si ikibazo cyabaye, sibyo? Ntabwo ari ikibazo cyabaye. Je naje nganashikiye kuri terrain, ndabibereke. Murabona izi, urabona iyi pylône, urabona ko bayisambuye iyi ngaha, urabibona ko isambuye? Ndayibona. Mugabo iyi barayisambuye, hariko hubakwa ijya. Wayibona. Urayibona iki? Mugabo iyi urabona ko isambutse. Ariyo nini kandi ari igezweho. Voilà. Aha rero ibi bitsinga mubona, iyibona iyi ligne, iyi ligne ubona ngaha iyi. Uyu murongo wavana umuyaga nkuba, urabona ngene bari serious, urabona? Abamanga barangire bariko Urayibona? Urabona? Bari mu kazi kose. Of course. Aba n'abantu bari mu kazi kose. Sivyo? Mugabo abandi batazi naho bigeze, batazi niki niki, ugaca usanga des critiques. Nivyo bino guha akarorero, umuntu wese afise umudamu canke umuntu wese ari umudamu, umwana we ashobora kutabitahura, arazi igisi ico arico. Arazi igise ico arico. Turaba rero, urabona ujya muriro, ujya muyaga nkuba twora turonka uva mu ntuze n'uyu wacitse. Mugabo ntiwacitse ngo ni ukubera ngo mu gipoto ngo cyaguye. Oya, urabona uyu waracitse kugira hubakwe ujya wahora uzana ama megawatt, ama kilovolt 110 110,000. 110 kilovolt plutôt. 110. 110. Urumva uyu rero ugomba uca ufatana n'uyu kugira uca utanga uyu nawe uzana umva uyu umva bagomba bagire 200 220. Desa 220. Bisigura ko umuyaga nkuba wahora uza ngaha Wikuvye inshuro zingahe? Wikuvye inshuro zibiri, urabyumva? Yeah. Ivyo rero kugira rero bishobore kuba. Ni muri ya mbura nyene icubahiro umukuru w'igihugu yo kubaka kongereza umuyaga nkuba. Urabona kakaji kari he kamwe nari mfise wagataye? Nagomba ndabereka inganda urazi umuyaga nkuba bakoresha muri life. Fatira. Wagataye kagaye? Nagataye hari haruguru, hari haruguru. Ya, agasize mu modoka. Bagomba gakoresha. Nagomba ndabereke yuko hariho inganda tufata abakora za fimbo bakina imiyaga nkuba, superbat. Super iha uruganda ruhingura amabati. Okay, superbat, urabazi ko umuyaga nkuba bakenera Ibaze kugira basirye imagine. Kugira ngo ibaze abantu bose bunye bakenera amabati. Je nabonye la fois passée waragiye gutembera naho basanzwe bayadandaza. Ibaze umuyaga nkuba bakoresha kugira ngo bashobore guhingura, abagura n'ababarangurira. None bashaka bagume muri 110. Kandi ubu rero Igisagara bientôt cyara raba igisagara ubu iyo kigera. Uravyumva, uno musi hari amaprojet menshi ariko arakorwa y'umuyaga nkuba, sivyo? Rero namba uno munsi umuyaga nkuba wabuze, niyo mpamvu jewe narababwiye ati mimi sinzoza kwisigura. Oya, jewe ndabajana kuri terrain nkabereka impamvu umuyaga nkuba atawo. Umuyaga nkuba ntuhari kubera insinga bariko barazimura. Ndabo ujya mujama hari urabona serious. Aha bakora 24 sur 24 heures. Ego, vraiment, ni ukuri, jewe ugiye yabivuze, wabonyeho ko bafise n'ingene bamurika mw'ijoro. Hariya, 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 nta muntu ubona kuri izi nsinga. Nibaza ko abantu bariko baramubona bo. Uravyumva? So rero novuga rero yuko abantu bibaza yuko ngo umuyaga nkuba ngo biki n'ibiki, mwumvise umwene yigu twayazi. Urabona neza yuko abantu uno munsi bari busy, urumva? Bari mu kazi. Bari mu abantu abantu urayibona. Raba shanka bo. Raba nk'izo nguvu zigira ngaho hantu bariko barakwega. Hariya bro, nubona ni hariya. Ni hariya. Angalia gisi wanachoka jinsi. Aba ni abagayomana hamwe gacutsa kundira amafaranga. Ninde? Kandi nkajya usanga bajya bahunga kandi hajya nta mugore ajayo. Ariko abagore nabo bari mu bindi. Mu bigise karaki tegame. None kandi aho murindira nk'ujya muhungu usanga inoti yiwe uyimurira. Of course, yes. None we ibaza umuntu ariko aracoka ataza nkuba ariko aracoka akavuga ati fendofa ya mahanda kuyaha umukobwa nawe nyene kweri abadaharura. Ngamuba murinda kweri. Uko biri kose barabona ko ibikorwa. So mugabo urumva rero uko biri kose, abenegihugu batahure neza yuko ibikorwa biriko birakorwa. Regideso ziri ku kivi. Iri ku kivi Kandi imbona kazoza. Sivyo? Eh. Harya superbat kugira ngo ushikane n'urwo ruganda harya hariho ibisana nyene yaciyemo. Niki nigise. Hariho ubukene butakihari bw'amabati bene kubera wacu muri mu ngo dusangira igise, iki nigise umwana ari mu kuvuka, iminsi isigaye ni mike, sivyo? Ari ukuntu twiyungunganya. Je narakunze ahantu mpora ngenda kwimwesha kuri salon iri aho iri imbere hariya kuri diaspora. Umubosi wawe yambwiye ati mvuye gukotesha groupe izomaze ino minsi yose. Urumva abandi bani ingene biyumvira neza. Abandi nabo ni bla bla makane. Regideso yari yatanze avertissement mugabo. Urazi ico nakunze, ikibazo yambajije, yambwiye ati nonega boss yo kuri umukiriya ubona twoshira kurangaye. Nawe urabibona yuko ubu tuguma dukoresha igitoro, basi urumva yuko ari conscient. Yego vrai. Akavuga ati wewe ivya ati abakiriya bonye niyo bazoshinga iki igiciro kubera rero tugabanye imyidogo, ntiduhendwe n'abanyepolitike. Urabona ko abantu bose bacyatangura kubipolitiza. Yego vrai. Murabona yuko ari politike nziza yo kugwiza umuyaga nkuba, mugabo benshi bariko barabihindura mu ku nyungu zabo. Niba bahende base badanganyi. Murabona abahindi bari ku kivi, urayibona? Bari ku kivi bose, bari ku kivi. Aha bimeze neza nuku iyi ni ntuzenya, iyi pylône bariko barubaka niyo pylône igomba kwakira ino miriro yose. Urumva iyi pylône ukuyibona, iyi igomba yakire uyu muriro. Urabona izi bamanuye izi, urazibona izi? Ndazibona. Mbe bavuze ngo bavyita gute njya nzirimwe? Je navyanditse wa. Ndaba ingene bavyita sha, babidusiguriye sha. Ariko nyene ngira ngo we ntabitahuye neza mugabo. Ntacyo ndabisigura, nca ndabimenya. Hari ibintu nabonye vy'agahongore ka Menge. Ntacyo, dispatching de tout le pays. Mvuze ibi, iyi nzira imwe, urabona izi ni zitatu, aha ni trois. Urabona iyi pylône yava mu Gwegura ifise trois, ni ngaho ifise trois, mugabo yo urabona ko ifise indi nzira urabona ko aha ayi hari zine. Aha raba, hiraba iyi no pylône. Bujumbura nane na Oya, mvuze izi nsinga. Hari kugenda bazisiguye, bashobora guhamagarwa umuntu akabigusigura. Oya, nta na kimwe. Urabona izi ni zine ngaha, n'aha ni zine, mugabo iyi urabona ko yari ifise zitatu. Rero iyi zigomba zihurire kuri no pylône iyi ibona Zose imwe. Zose kuri iyi imwe. Kare bavuze ko zahora ari zibiri. Urabona zigomba zihurire kuri ino. Iyo imwe. Nibamara kuzihuza izi rero, zica zigenda direct mu Kamenge, comprendre? Yeah, compris. So bakunzi ba Simbizi wa Mavumba na Minyone. Na Minyone wanyu, ariko gasimba ndakubwire kure, abantu batarondera amakuru bafise ikibazo, abantu badashaka kumenya. Barindira kuja kuri Facebook kugira ngo bandike batange. Rero turasavye, surtout je ndakunda gusaba abo wese bamaze igihe bavuga ku vy'umuyaga nkuba, ba Bobe Rugurika ndabakunda, ba Pacifique Ninahazwe ndabakunda, badufashe gupartage ino video, Ego, vraiment, bamenyeshe basi imiryango bavyerekane yabo ko iri mu Burundi yuko Bahumure, babahumure. Bahumure, bamenye yuko Regideso ikora mw'ijoro, ijoro n'umurango, yuko vuba amatara irya sango nyene batanze yuko bari ku kivi. Kandi vraiment babibone, vraiment je ikintu gisubiremwo simba ufise igihugu cacu. Bakabura hebaye iwacu. Iyi nkuru baze ni source iri sûre, iyi ni inkuru bibe bita inkuru itohoje neza. Ego, vraiment. Twe twishikiye kuri terrain. Niho turi. Niho Vraiment. turi. Hamwe bavyandika, ndagenda ndabibasigurira bimwe badusigurira. Bimwe badusigurira. Biri ngaha quelque Bimpereze ndakwereke. Badusigurira bahari. Ah, badusiguriye yuko ngibi hari ibintu ndaba. Hariho Gahongore, Kamenge, RN et dispatching de tout le pays. Urumva hajya mu Kamenge, murabona hajya bita kuri Regideso, hajya no hari dispatching y'umuyaga nkuba.